정만이 바로버서 응칸 저들이 성만이 nga tabok sinayo ni incas onin da jabona bo ang betong hanya dongna yogi chanoi ang bin ko khne yang ri bo ano iskuni choko bi hoka okay haya ko ta khai tong sa ken haya ko chai tong go ta sung da sắp tong sa sắp tong nei che yok thang ai tong ta hin no cái bộ có xe cái nâng bay non mà cái khả năng bỏ này cái số facility đi quan à tôi nó có xe cái quan số này đi ta quan số cái cho ăn cho quan số cái nhà chào cái giờ quan số cái nó được bài sinh nó được phát triển bộ phát bài bác sát sĩ cái chuyện cái bài hay cái nhạc na bữa trên bộ phát này mà tam tòng xaบ่nâng bồi cái nitrogen chairman trong cái nó khác bởi sama-sama marong kai jak to te 85 বছর পুরা রাখছে আন বা 55 বছর জি কা বয়ো দাবার কাসা উত্তম নে boba song no kha 70 75 বছর se kai jak to baya abo kintu kana de oi abo to boi eng hi ba boi gian cái eng hi ba ha ke ni ji kana de ki ang yang na bo boi bo wai tai si tong lai tong ba sa nung ma ne ta cái tam tong ni je ni ko ma ma o bu ya ha bo si je ya zat ke pi ya ma ma o ya phan na na nong ko ro kang ma ni ro kam pai di wa no ha bo bo no khang bo bi se ham jak thai ta ni wan chung na di de ki cha na la khwai ro wa sung je bi ro tha na hi ni pa no sap cha khwai ke tong wa te ya ga tong ta malik sara ba sa tong nai rok tong ta te an bon du rok nok malik sara nok ko ba sa tong nai rok tong ta ba on da de wa li ja rok bong nok ge ja ma on ko ta bong na ba ra ma ri ta pa so ma ri u bong no ati ke pa ma tha nai ta wa chou chu ka ko sro khanya ne mati khanya ro hin ba na buddhi khlai ye ang nin ba ge wan chung nai ta bu ji khada nin ba ge yang upokar no khai diwa no je kun samung bong ne ka go sa gang de tan khai pe be ka che be pha pe khai be kha de kha de khang ge nang rang pusharok ba no ri wa no aso ba khoi ton yang ngai rang pusharok ri wa no ku chi ji azat khai pi ha bo ki cha pa ro me azat ba be bu ya an ba sa je nang man ye chong go ekdom ki cha ba chi ji azat aba buddhi khalen ta bun buskang musang kok sa sale ni ya phun bai mang se phun bai mang kok sale ta to wan chung nai di ta ang bon no khai bi si sa je yang dong te ki cha sa je yang ai do mama aba kha nang ki cha wan chung nai di ta kon ho pi ja ya nong ja tong ti yang khai kon ki cha wan chung nai ne ban nang kon bon no khai bi si sa je yang dong wang ka sa de bu no ko mo secret ko kok bu ji lai no kai sa hi ni chen no nang sana himang sara ya te ni ki to sai chi ka nin ba ge yang bo tong go school ni byapar hoite joto nang ka ti ri joton thik kai mojbut kai kalang mai ne kagos khai bo khai ang bo SG committee yi phu de bo koi pa ko ga chen chen ang a ye so bo thana jin do ro bo chung nai an ba ge thok ti phu bi ang cha ji to ni go chomoi mo te an time to time yang thang dong an kwam khai dong an SMC committee te ka ja no khana de ang meeting khai pa na bo awang uthopan no bi si khas khai ya abo ani cha cheble no bo je tong chin ni dong ang chai man dong bo ba no dong ang ko cha wa school thang ge ko cha wa ani cha ya bo ni ga ang ko mo wa sha wo chu do in ti jun thum boi khong sa yi wo abo no boi to sai mi able ছাত্র কম khai song ya ro ka bol kori puro song ya rok boi jo to sai mi able
Aba anin dosyang ayat office number thang ne bol ki phaji aba anin dosia baje ang an tam tam phangai phainai no ayat office go tiwa su tong ang tam khai tong ang phang la tong khalai tong no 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 go একদম নীরব খাই তং দি কেম নতা সারে ভিয়া আসুং নকক আবতে বনতা সাসিতি নং বান চলিছে নাই do aka ang su ko gana ton ga mama aw ang tong mani ba yo bo so ang khan chesari song mani nga tabok si na yo ni in charge on in da da bo ma bo ang ba tong hamya tong na yo gi sanai ang bi ni kop khna yang ri bo ano school ni choko goi hoka hanga hangai sei ma sa bori na bi ni samote khai song ni ton ka abon ba ga nyang ti ni media bo manu jago